Lagi makan apa sih, Bu? Apel. Apel. Apel enak tah? Enak. Jadi paling suka buah apa? Buah apel. Oh ya? Bukan lengkeng. Jangan takutnya batuk lagi. Iya bener sih. Anggur dia juga batuk. Sengkang juga batuk. Apalagi yang batuk? Cuman kiwi apel yang nggak batuk. Kiwi apel nggak batuk. Kiwi batuk. Oh kiwi batuk. Katak dempa juga batuk. Kiwi juga katak dempa juga. Jadi apa yang nggak batuk? Cuman apel. Oke. Cuman apel doang. Sip.